Morning and welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Moi bi bishi bhal ase. Well, apni khan ke bishi ekta khushi pala kotha kobole mon jai. Moi starting te iman apni khan la morom aro support pabo koina moi bhabna kura nai hoile bi kiman jon apni khan moi comment kure, like kure, moi la video share khan kure aro apni khan la blessing ba 9K hobole time hoise. Thank you so much. Aro apni khan video sai na ase koile to apni khan ke koa ase koina apni khan bhabi lobi koina apni khan ke first etu remind kuri ase. Well, moi aji apni khan ke kobole mon jai. Moi laga poila starting laga video ke moi Kari Engine koina ekta Konyak chokra, Tobu village laga chokra ba tahan laga nijor laga dialect pa ga gana ke bishi morom dikhaise. To aji bi moi etu gana he ase, hoile bi aji to duita chokra ase, sundur sundur chokra, awaz bi bishi bhal ase. To tai jun ba etu Kari Engine laga gana to this time to Nagamese te tahan cover song kurina ase. To etu karne bishi excited ase. Moi etu gana sabo, sai na reaction dibo aro apni khan bi eki lorde moi lorde sabo de koina apni khan ke request kuri ase. So without further delay, let us enjoy the video. I love the beat. Mesmerizing view. Actually, moi etu gana toh moi bishi khushi pa toh, of course, awaz toh bishi bhal ase hoile bi, gana la tune bishi bhal ase, ekdam morom morom la tune ase. Toh apni khan ke bi kina lagise? Toh tune ba gana bishi aro bhal kuri dise. Toh ami khan aro sabo. To guys, ami khan gana ba guess kuribo pare, heartbreaking song ase, maiki ke miss kuri kena, tai khan laga past days to recollect kuri kena, to etu khan past days aro past memories khan to napahoribi koina to maiki ke yaad kuri kena tai khan ga laga nishina he tai khan ena banai na ase, aro mota to eta kandi ase, apni khan dikhi ase, bishi bhal banai ase de, aro video loa hisab bi bhal ase, aro tai khan la acting khan bi bishi bhal dikhi ase moi, aro awaz to koi nakobi, tai jun laga combination to bishi bhal ase. Apni khan ke kena lage? To aro sabo de. মৰমটো কি হৈছে? সদায় এইটো কি ভাবি আপনি kote kote thakile bi moi jor morom napao prithibite. Moi jor morom napao prithibite. So guys, finally amakhan video sai khotom hoise, bishi bhal lagise. Aro video ka olop confusion ase, etu toh ki ase koile toh, maiki ke tai yaad kuri kena tai bana la ase na, tai laga best friend tai jun eki logote buhi kena, like, tai la best friend te miss kura ase, moi olop tate confusion ase. Hoile bi moi la hisab ke toh tai la maiki te tai miss kurina tai ga ase, aro tai laga friend para tai ke comfort kura nishina enakai lagise. To apni khan bi kinaka bhabi na ase, etu comment kuri dibi. Well, etu khan kotha chari kena eta video la kotha upor jabo. Video toh bishi bhal banaise, awaz toh bishi bhal ase, aro original first la gana nishina he tahan enaka gaise, bishi bhal lagise. To apni khan ke bi etu la video toh sai na khushi paise koina moi hope kuri ase. Aro in case apni khan poila etu laga agi laga Kari Engine laga original song toh moi reaction dia apni khan eta tak bi video sai na nai koile toh moi etu la link toh tate di kena ase, to apni khan sai kena enjoy kuribi koina kinaka lagise moike comment kuribi. Well guys, aji la video toh etu ase, reaction video ase, apni khan bi sai kena enjoy kurise koina hope kuri ase. Next laga video ke bi ekdam interesting content loi kena ahina apni khan sab te entertain kuri dibo. Till then, take care, stay safe, and if you haven't subscribed my channel, please make sure you like, share, and also subscribe my channel. Thank you so much, and God bless you all.